Oke guys, jadi beginilah pasca diguyur hujan di daerah lereng yang rawan longsor ya guys ya. Karena tanahnya tanah yang sangat tanah yang enggak ini ya, tanah yang mempur. Jadi tanah di sini tuh tanahnya bukan tanah yang kencang gitu guys, tanahnya tanah gembur ya, tanah gembur. Jadi pasca diguyur hujan pastinya kayak gini, dan di sana sudah tertutup kabut guys. Pohon bambu pada rubuh nih. Jadi kewaspadaan masyarakat di sini tuh agak-agak cemas dan takut jika turun hujan agak lama dan turun hujan deras gitu. Waspadaannya bertambah guys, karena selain longsor juga banjir. Tapi semoga tidak terjadi apa-apa dan aman-aman saja guys ya. Doakan untuk semuanya agar masyarakat penduduk di sini aman, sehat, dan bahagia. Tuh, kabutnya mulai turun dan tebel, dan cuacanya dingin guys. Dan ini hari sudah mulai gelap guys. Kita akan mendekat ke sungai. Sungainya ya
Yang kemarin kotor ya, banyak sampah-sampah dedaunan gitu. Habis hujan terus sekarang bersih lagi. Ini sudah mulai mengecil ya guys. Kalau pas hujan tadi ngeri guys di sini. Ini sudah mulai surut sungainya. Keren ya guys. Ini sungai di pegunungan bagus ya guys ya. Pas musim hujan itu. Itu selang-selang milik warga pada terbawa arus sungai. Ini kalau musim hujan kayak gini guys. Sambil menikmati suara air guys, tapi agak-agak cemas, agak khawatir karena di atas sini tuh tanah ya, di tanah, jadi agak waspada. Di sini batu terus lapisan atasnya tanah, sudah tanah yang gembur gitu guys.